Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. La présidence du Faso se dote de son propre orchestre dénommé Orchestre de la présidence du Faso. Cet ensemble musical est rattaché à l'état-major particulier de la présidence. Il a pour mission d'assurer sur demande le bon déroulement des cérémonies militaires et civiles d'envergure nationale, de renforcer le rayonnement de l'institution aussi bien sur le plan national qu'international, de promouvoir la culture burkinabé et d'apporter un soutien moral et psychologique aux troupes. L'orchestre sera composé de personnel militaire, paramilitaire et civil. Le décret officialisant sa création a été signé le 13 février 2025 par le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. La coordinatrice résidente du système des Nations Unies au Burkina Faso, Carole Flore Smereczniak, a rencontré hier le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo. Les deux personnalités ont évalué la collaboration entre les deux parties et les actions menées en 2024. Ils ont notamment discuté de la demande du gouvernement burkinabé de recentrer les interventions des Nations Unies sur trois priorités, à savoir le système alimentaire, la stabilisation et le relèvement. Bien que des avancées aient été réalisées, des efforts supplémentaires sont nécessaires, a affirmé la coordinatrice résidente du système des Nations Unies au Burkina Faso. Le Premier ministre a insisté sur l'importance d'une plus grande efficience dans les actions des Nations Unies au Burkina Faso. Sa Majesté Choro Sano, chef du village de Nasso dans la province du Houet, région des Hauts-Bassins, rappelle que l'interdiction de la baignade dans la rivière Kou ainsi que de sortie sur ses berges instaurée en mars 2023 demeure en vigueur. Dans un communiqué daté du 14 février 2025, il informe ainsi les populations des villages environnants, celles de Bobo Dioulasso, les structures éducatives et de formation, les parents d'élèves, les élèves et les étudiants, que toute violation de cette mesure engagera pleinement la responsabilité du contrevenant quant aux conséquences qui pourraient en découler. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Tõnd pʋʋs n be ne yãmb fãa sẽn yãk n yam tɩ yaa Savan TV la get wakat kãngã wã tɩ d kɩba koɛɛsã ne moor wakat la wotone pipi d na n sɩnga la ne présidence du Faso rat wilg tɩ na yɩɩra sẽn paame b orchestre wotone yaa reem dɛɛmd b sulle sẽn na n gete reemã yell wotone bɩ bãng tɩ n ree tɩ yaa tẽngã taoor soaba bãmb n dɩk noorã wotone n tik nugu tɩ yaa vẽenega dɩl b yeelame tɩ fãa na yɩl n tõog n sõnge tɩ b sã n wa tar tigri bɩ tʋʋm buudã yaa tʋʋm kãsemse tɩ yaa soda tʋʋm tɩ pa rẽnda sẽn tõe n zẽk tẽngã Burkina Faso zug bɩ zẽke Burkina Faso zug zãma zemse bʋb rãmba tõe n tʋm b tʋʋm wotone yaa tɩ zu-zẽkre tõog n zĩndi dɩl orchestre woto wã pʋda lame Orchestre de la présidence du Faso dɩl b na n kell n tʋma wotone fãa yaa na yɩlẽ tɩ soda ra wɛɛngã yel-gãndã me tõoge tar orchestre wotone tɩ sẽn wa n tɩ yaa to-to fãa bʋb mi tʋʋma n tʋʋmde la b wilgame orchestre pʋgã sullã ad yaa yel-gãnd dãmba n na n pidbe la ninzaalme na n paasa beene dɩl yaa février kiuurã sẽn piig la tãab sẽn lobga la tẽngã taoor sabab rɩk noorã woto ne n tik nugu n yaool n vẽnega mosã tɩ tõnd dɩka n pʋɩt ne yãmba wakat kãngã tɩ Nations Unies no-rɛɛsa Burkina Faso kaan wã bãmb paama sõsga ne premier ministre Rim Talba Emmanuel Ouedraogo yɩ wakato b sõsga pʋgẽ b sẽn lagem taaba n kell n gese tʋʋm ninsã temsã yiibã sulla wotone ne Burkina Faso bãmb me sẽn tʋm tɩ to yaa saba la b leb n gese wala rɩ n yʋʋmdã ra tʋ ne tɩ 2024 b me sẽn tõog n tʋme la b gese sẽn wat wotone wakat kãngã kell n yɩ wakato Nations Unies no-rɛɛsã bãmb me sẽn lebg n na n gese bãmb me sẽn tʋme b to-goma wala rɩt la wɛɛngẽ tẽngã na gãan laafɩ wɛɛngẽ la b sẽn toge n maan bũn-ninsã dɩl b yeelame tɩ rũnã rũnã wã bãmb me sẽn dat n lebg wẽnemd n maneg n paas pãng zĩig ninga yaa rɩt la wɛɛngẽ yaa tẽngã gãan laafɩ wɛɛngẽ yaa b na gese tɩ tʋʋm noe la sula sẽn dagb n da gõe wotone pa re bɩ sʋʋsde zu-loe wɛɛngẽ bʋb ne ka woto tɩ Burkina Faso paam n kẽng taoore b yeelame tɩ yaa sɩd tɩ bãmb zoe n tʋmame la b na n manegame n paas pãng n tʋm n paase premier ministre yẽ yeelame bala bãmb sẽn kot fãa Nations Unies wã willa sẽn be Burkina Faso ka wã b nidg pãng woto n paas b tʋʋmã pãngã bãmb fãa nafa yĩnga. Sẽn na n baas yaa o base wã babga kibal la tõnd na n kõ yãmba tɩ d na n wilg lame tɩ we province wã wotone. D sã n lik b d mikdame tɩ tẽng ning b sẽn boond tɩ Naso wã, a tẽngã naaba Tioro Sano, bãmb kõ koɛɛ wotone. Koɛɛgã pʋga yaa sẽn na n tẽ ãdem-biisã ba tɩ b maan gũusgo. B yeelame gɩdg n ninga sẽn dɩka wotone 2023 yʋʋmde la tɩ wilg tɩ sẽn ta yʋʋmã yiib rũnã wã, gɩdgrã ketame n tãs n zao n wotone. Yaa koom ning b sẽn boond tɩ kuwa la tɩ wilg tɩ ku kʋlgã. B yeelame tɩ b bãng bala tɩ yaa bũmb sẽn gɩdg tɩ nebã ra ke be n dug ye. A noorã gilem gilma yẽ fãa bũmb sẽn gɩdga gɩdgrã me woto wã, bãmb gesame tɩ neb n ket n be beene tɩ yaa wa b kɩɩsdame re tɩ b rat tɩ nebã bãng bala tɩ yaa bũmb sẽn gɩdga gɩdgrã me nan pa yãke. Dɩl b yeelame tɩ bãmb sẽn kɩkd n to yɩɩd wotone yaa bobo babg rãmba, karen-biisã, karen-bi-bɛda, karen-bi-bõonego, b rogdba la sẽn pa bãmba tɩ ned fãa bãngẽ la gũusi tɩ bãmb sẽn gomda pʋgẽ ned sã n wato kɩɩse bũn ning sẽn wa n tara soaba yẽ yas ne a yell bala. Kɩba y tɛk la woto wakat sẽn wa tɩ d lebd n paama taaba.